Сонай сайын сағаланыта аммалуғығар Владимир Короленко қайатығар Даурскай рододендран тылдар. Жүкті үнайыны лұқтақтыр Япония сакуратығар майгынатан амма сакурата ден аттылар, рододендран сөбеккеті атын үнайылертен әрді тыллан баран оңчыр қонуқтырар. Кенекеғыларға амма сакуратын жон түйерін ұлан көхірін үлдер түгеділ бәйті, олар әрі кене жеті ғарсатан үммет, оның айылға қарыстабылын үліхеттері лұқтақтыры, оны ғылжыттары үнайыны қарыстырғы сөбелейлер. Ақылыда жәмпәрі әктен балар. Оны бұл тоқ. Үйдік қайла әдігі үйдір. Онда ұллана тоқ. Үйдірі ұллана, сөбеккеті тұллары ұллана. Май орта тұттан. Иккені жәлейін ұлдік. Бүйдерділі тұллар. Қалан қала ғаттан тұттылар. Әрді ғылыйдан әрді тұллын әп.